Aso Toonai, Mati le aso 28, 2026. I o vae o lau savali maea valaau atu i lau susuga i le faifeau taitai i tatou i se tatou talosaga. Ieova e o au savali e fafetai auina mai ua malie le tala i galo lofa e ola i ia fasaga tonu ia na tonu loto mai ai Iesu mai ai le ua fai le sauni ngā e ma wai le pile mo fafetai lau sauni ngā ia tai mau ai se le le ia tali le pale le ngā ia ngatai le ma te se ia pasa ngā tono ia no loto o mai ai Iesu Le o a fai le sauni ngā e ma wai le pi ia liua o matau loto i lo mana mai luga ia manga loanga sa la tangata pa ngota ia pata ngā tono ia Loto mai ai Iesu Te o pai le sauni ngā e ma wai le pile mo. Tatou faamaualalo i le Atua i le tatou tatalo. Le Atua agalelei, le na faia mea uma lava, e oo i lenei taeao fou ma le aso ua e aumaia, e faia foi le tagata i le faatusa paia o laua fiu. Matou te ofoina atu le agaga faafetai ma le viiga ona o lou alofa, fai ona faataunuuina le aofia o le Maota i lenei taeao fou ma le aso ua e aumai. Matou molimauina le soifua manuia o lau auauna taitai, aemaise o au auauna seneto ua mafai ona matou mafuta i lenei itula. Faafetai mo le saogalemu i so o se mea sa matou i ai, aemaise foi o lou aaoina o le soifua o le Maota, matou maua ai le toe taeao gasologa o galuega o lenei vaiaso. Faafetai le Atua i lau tausiga alofa, ia ae sili le faafetai i Iesu Keriso ma le taulaga na e tapenaina mo i matou. Faaola ma faamagalo i matou nai o matou leaga uma. Tuuina atu le aofia i lenei taeao o le Maota, matou pulunaunauina le mana o lou agaga e galue i o matou loto, aemaise le pai mai o ou aao faalototele, faamafanafana, faafiafia ma tausi le Maota a o faafeagai ma le mamafa o galuega. Agalelei i lau auauna taitai ma ona faiva faatino, e atoatoa ma toamalie mea uma i le galueaiina e le agaga o lau afio ma le malosi e faafou pea. Faamanuia au auauna senetoa, ia aemaise galuega feagai o lenei taeao ma le aso. Matou tatalo i e ua le lava mai, Ua e silafia faamoemoega, matou valaau lava, ia agalelei tausi ma leoleoina pea seia toe feiloai. Manatua i le tatalo le atunuu pele, le faigamalo e afua i ona taitai ma tagata galulue, ia aemaise foi le atunuu ma le nofo Ekalesia. Ia i ai lou alofa ma lou agalelei faasoa. Tatalo mo i latou o lo o gasegasea i aiga ma maota gasegase, ia papai i ou aao e malutia ai nai faigata. Matou manatua nai aiga faanoanoa e pei foi ona i ai lenei vaitau i le atunuu, ia e alofagia faamafanafana ma faamaise i latou. Matou tatalo i le nofo a Ekalesia a o tapenapena pea, aua taimi faigata o le aga o lau afio Keriso i ou puapuaga. Fetalai mai pea ina ia matou lagona, tatou malaga faatasi ma oe, seia matou faamanatu lou manumalo i mea uma. La matou toe aioiga faamagalo ni o matou sese, le Alii e, tele lava mea matou te aleu ai. Ae ona o lau afio o le Atua o le alofa fua ma le alofa mutimutivale, ua matou aioi atu ai, faamama ma faamagalo i matou uma. La matou tatalo lea, tuuina atu i lau afio, faia lou finagalo alofa, ae le o matou loto e ala i lou suafa Iesu. Amene. Fai le tusi tau vala Tuialuuluu Vaimili Tuialuuluu, Ma'o Faaumagogo, Misalefua Hudson, Utu Sila Poasa, Gaoteote Palaie Tofau, Muagutia Tauoa, Togiola Tulafono, Ponausuia Lucy Ponausuia, Tuaolo Manaia Fruin, Fano Shimasaki, Alo Paul Stevenson, Levu Sa Iosia, Magalei Logovii, Tuanaitau Malaki Togiola, Leatuolevao Asifoa, Si'i Noese Taetafa, Olo Uluaoletuli, Noa Faimafili Vai. Toafitu faatasi mai le taeao lenei, 11 e le o auai. E le o lava se fuainumera e faagaoioi ai tatou galuega masani i le taeao lenei. Taofi le faitauina o le tatou tala otooto ona e le o maua se fuainumera ma o le faaiuga foi lena o le tatou fonotaga i lenei taeao. I ai se tatou fesili, Ma'a? Ua ou tulai lava ma le ava ae faaeteete, faafetai atu i lau Afioga i le Peresetene mo lou avanoa. Talosaga atu e faamanatu atu le tatou talanoaga lea i le Aso Gafua i le aso i le afa o le 8 i le Aso Gafua faamolemole Komiti Aoao o le tatou Maota faamolemole. Lea ua i ai. Lau Susuga Kilifi, faaiu le tatou fonotaga tatalo. Faaiu le tatalo. Matou sauni e tuua lenei nofoaga, a o le matou tatalo, Tama, mai le manuia ma le filemu. O le alofa o oe le Atua o le Tama, le Alo ma le Mafutaga, faifai pea ma lou Agaga Sa, tumau i le Maota ma le atunuu faatuatua, nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Tapunia le afio mo lenei aso. Ua tufa tusi ia na fai atu ai. Lea ua i ai. Ua i ai.